Aro ripengrang an·seng an·seng. Unigimin da·alde ian first time milgena am·engaha. Unigimin da·o anga re·angchengenga. Unigimin tango man·ode anga na·songna video-koba ka·gen, somai donggen, dongjagen, aganna man·ja. Indiba joton ka·gen. Unigimin git mingsakoba joleba re·angna namnikenga. Chingari namen katchabejok, chingari namen katchabejok, hei keruprang, nang·ni grangchi saldobo. Ingipako, minio chingni chonchon mitingode, chingni ma·gipa pagiparang aro chingni mama tang ada tangrang bilongen chroke ring·achim. Ia gitko man·pilode anga giljarango ga·sue ring·genchim. Jeba ong·china anga da·ode Komlong Banglong egen re·angenga bek ke·emingna, da·ode wa·mul ripemingna, na·song iako mai niagan da·chade wa·mul ineba agana iakode. Unigimin da·ode chinga anga re·angchengna. Matchu mona nangkuenga, aiao, bilongen kosto ong·a. Agangen manderangde kam ka·na ong·a. Sawa kam ka·na ong·gensai. Kam ka·na ong·ja, gimikan ka·na nangtelaia. Unigimin jokjaromo, da·o pringni chinga re·enga. Unigimin sal gimik ong·gen chinga 2 baji, 1 bajirangonade. An·tangtangan ge·gen, an·tangtangan chubaken indake daka. Matchu dongjan jagan chokba matchu sia, mangsa sia ina paljok. Da·ode jakchi chubakenga bang·jajokna ge·en. Nimina matchu chigamode aramse seng·na matchotgenchim ro·chingade. Jeba ong·bo chinga re·angchenamo. Megiakode ka·na man·jajok, neng·aba neng·a, neng·a. Dagiming da·o mi cha·na am·engjok, da·o 10 baji ong·engaha. Mi cha·na skang skang tarie, tilonge, jaksona chi rue on·a dakosa namajokchim. Jeba ong·china irangde. Ode angade jamchina mi cha·na re·angengaha. Unigimin tango megiakode ka·jawajok. Unigimin ge·giminrangko ka·enokmo somai dongja neng·aha bilongen. Mi cha·chengna am·engaha. Unigimin da·ode mi cha·na mai bijak song·gen. Ode agana man·jajok. Sawa. Aganbo. Bilongen sal ding·a ripengrang. Indakpile sal ding·a. Unigimin sal ding·oba, mikka waoba, kamkode ka·na nanggen. Unigimin topi stekenga dikdiksa. Mi cha·man ringmane re·baengjok. Unigimin da·ode anga mi ge·gnok, dikeming videographer dongja. Dikemina megiakode anga ka·jawajok. Unigimin da·ode angade iao chini ge·baenga. Unigimin da·o no chingni family-rara gipin dongja. Unigimin iako salgni da·al aro knal ge·gen. Knalde seng·na matchotgen, da·alba seng·na dongtongaigen. Dakpile saldi chade ka·na ong·rongjamo. Maina bang·gija a·ako dakpile ro·e ro·e ka·gen, sal bang·e bang·emo. Unigimin da·ode ge·genok, ge·a manede subakchenggen, sade subakasajok ine aganenga. Manede ia gimikkon antisa ge·achim. Ua gimikko ga·ode matchu halsachi bilongen on·tisa bilongen somai nangkala. Ua nikatema gimik ia buring kakketkon gamachim chinga gamat dongode. Da·ode agram ong·engaha. Mananode chi man·jani pa·sike donenga. Ia. Baksa damgnok minchilba. Ripengrang da·ode mi ge·na am·engaha, ia angni ai ge·enga mi. Nage manga bantangeba ge·gen. Imin iarangni nogipa. Iarangde malua ge·na changja. Go·rakja. Eba an·tangde kagran go·raka. Imin da·o ge·na gita am·engaha. Imin videographer dongjaro, dake mona da·ode. Da·o gimikan ge·gen. Da ia mitamrangde subakengaha ia. Sa jakchi subakasa. Emang da·ode chingade bon·ai am·engjok, jekoba bang·ja bangmang, dake mona iakoba baniko. Ua nibo ua ide go·rakja. Ina bate de go·rakbata. Atimchipakde kema·nangengaha. Ia nage an·sengjok ge·gimin dakgiminrangko niangode. Ode dal·baaniko nisina nangjok. Ode bilskang bilsina, bitena birongna nisona sina·genok. Ia saba me·chikba chingade apsan songjaia. Chinga family rara nike chinga angni jonggiparangba donga, nogipa saksa. Imang anga, imang chinga ge·manjok. Indake bi·ruru bi·rung dakaia aman dakpile noma. Da·ode iangsina. Atamjok, ka·sinjok, da·ode. Chingade songsong bon·ekon den·e, bon·ekon ge·e galbajok. Dake mingna, da·ode kinggalde ia chingsa ge·egenok. Ne mingna da·ode re·agenok. Ne mingna neng·aba neng·aha. Ne mingna ripengrang aiao neng·akon maiko agankugen. Ne mingna jeba ong·bo kam ka·anbade neng·telang dakenmo.